Siamo tornati in competitive, siamo con Belfo, il grande, e Alessandro, che mi dicono dalla regia che sia un certo diva main con lo smuff, non so se vi ricordate di lui o lei, no vabbè, comunque sono in pigiama come sempre, ho aperto il lootbox manco niente proprio, ho trovato la partita, proprio così Già, mamma mia che mappa maledetta Oh, però posso mettermi Bastion con l'aria natalizia che stiamo in attacco, ti prego di mettere in attacco, ti scongiuro, ti prego, ti prego, no, vabbè, ho detto lo stesso Vabbè, si usa lo stesso in difesa, no, Bastion, qua No, no, no Ah no? Cioè, sì Sì, no Però, tanto di avere un buon Reinhardt Vabbè, allora, io ci provo sempre, se va male, cambio Allora, questi ci dicono di gioinare la voice, quindi andiamo Ah, mi piazzo qui? Hanno Bastion Hanno Bastion, perfetto Via, via, via Sono più forti io Non è vero, non è vero, non è vero Non ci credo Ok, ora devi cambiare perché qua non posso fare niente No, Reaper o Jungle? Reaper Piper Peter Gli mangi l'Orisia corazzo Sì, infatti, Orisa, Reinhardt e Bastion cadono giù proprio Ho notato che Ana ha un hitbox veramente troppo strana E che con Reaper non riuscivo proprio a colpirla La donna 104 di vita Aia Muori No, me l'hai lanciato via Eh, vabbè, muori È quasi morto, ok Morto Eh, sì, ho Andiamo a prendere Reinhardt Perfetto Ho sacrificato la mia vita per un po' Vediamo Treise No, vabbè, quasi dovevo mettermi a Shadowform Vabbè, si può oldare, stanno solo in due Certo, avere una in un team mi rende proprio felice Non dire parolacce perché se no poi mi buttano giù il video Deve essere corretto ed educato Ok, allora Deve essere educatissimo Merci, merci Mi ha dato una sua gioca da Da Pisho No, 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 invece no Invece no, invece no Invece no No, perché devo andare via Prima di essere troppo tardi Zenyatta, perché non mi ha messo l'orbo? Muoio Il globo va sempre messo a Doom Sì Perfetto Ho la ulti però non so se è worth Anzi, invece sì Vai, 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 vai Vola doppia Dai, così Là c'è Mercy che la squaglio un attimo Poverina si andava a rintanare Manco va a Pia e Medikit Medikit Vabbè, no, non penso convenga a rincorrere Mercy Vai, vai, Orisa Mamma mia, quanto è bello Mamma mia C'ho un colpo One shot Con Reaper Orisa, è pazzesco No, mi è morto il mech Che fa? Che fa Zenyatta Eh, infatti Zenyatta, aiuto, aiuto, Zenyatta Morto, sono morto ragazzi Ho quasi piato in testa a Tracer Oh no, ho detto una parolaccia Eh, vabbè ragazzi Il video non verrà più registrato Arrivederci No, vabbè Comunque ho notato Che nei video di Aston Quelli recenti Io dicevo al massimo Due, tre parolacce Tipo Troia Cose così E mi metteva il bollino giallo Del non monetizzazione Cioè Delle scarse monetizzazioni Io vi ho detto No, ma che cazzo Aspè Io sto Vado un attimo a holdare Madonna mia Vanno squagliati È un bug che basta Mi faccia danni con lo shield Sì No, non è un bug Oddio Chi è che holda come un pazzo? Tracer? Eh, vabbè Waha Waha È un eroe ragazzi Io ho il 75 di ulti Penso che non la devo andare a ricaricare Mi metto in shadow Forme ult Aiaiaiaia No Ci sta uno spottino Per andare a fare lo sneaky Buono, buono Andiamo a fare lo sneaky Andiamo, andiamo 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 Uno spottino per fare lo sneaky Sneaky No Ma come Vai Alessandro C'ho il 95 Riuscite a holdare C'ho l'ultimo Non so che conviene Fa l'ultimo Mi si è clicciato No, mi squagliano Via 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 E non riesco a prendere Manco cosa Ah, perché c'è un hitbox Oppure se io sto scarso Vabbè Probabilmente è l'assimo Sto gold Ok, no Penso il gold Ai danni Penso che almeno a sto punto Lo possiamo holdare tranquillo Cioè Almeno spero No Perché hanno ancora basto Ok, sto facendo La ulti sneakerina Vai, ti copro io Con la mia Matrix Grande Io ce l'ho Al 92 Ok, Orisa è morta Ah, sono morta Povero belpo Ho visto il suo cadavere volare Ok, buono Vai Mercy Dai Oh, come scappa Pazzesco Così faceva la Mercy Grandmaster Che ti ho detto io No Grandmaster Uguale scappare Madonna santa però Dobbiamo holdare Dobbiamo stare dietro Ma perché ci muoiono Perché ci muoiono sempre gli healer Ma questa è la storia Guarda su bassi Guarda su bassi No, no, no Eh, niente Ma che palle Perché arriva sempre Vai Sandro Vai Alessandro Ti devi impegnare Ok, grazie Quel bassi staffa Troppo è tua Eh, io non posso andare No, dai Anna Di m***a Dai Ho capito che devo andare Mamma mia Anna, oh Che guaio Ha fatto la quadrupa Sto coso Eh, vabbè Niente Andiamo di me Madonna mia Guaio Vabbè Senti Vieni a fare la cheese comp Dai, dai, dai Squagliamo un po' di gente Squagliamo, squagliamo Torbio, ormai La torritta di Torbio Torna dietro No, devo curarmi Dove ricaricare Chi sta dietro Tracer Purtroppo non vedo Granchego Ok Con il culo di Orisa Con il culo di È quasi morta Orisa Ragà C'è l'ho scelto No Sì, però Starese ha cagato Ops Parolaccio In che video L'hai detto quattro Prima C'è tre sera dietro Mi sa che questo video Non sarà voletizzato Mi piace Fai cancri con bass Se si vince Sì E io vi canto Poi la canzone di Natale Grazie Sempre Sempre sul pezzo Sì, sì Guarda che bella Che la cheese comp Non entra manco Un danno Da qua Sì Dai così Le Grandissimo Live the game Così si fa Così si fa Squagliamo un po' di gente Con bass Intanto Perfetto Perfetto Là c'è un'ana Che bruciera Scusa Vai Su mezzi Squagliamo quello scudo Ah Mamma mia Che bello Che bello Il karma Mamma mia Ti è piaciuto fare Quei cosi con bass C'è Rodo dietro Rodo dietro Aspetta Dove la devo squagliare un attimo Povero Rodo che è già volato prima Non so se la urti conviene Usare Vedo sembra la tua testa E non capisco dove devo sparare Sanno Perfetto Grazie Ma Rodo è ancora dietro Non si arrende Non si arrende? Vabbè Stanno in 5 Ah che bello Oliver Mamma mia Cioè lui ci prova A grabarti E brucierti No? Tanto c'è stata la formazione Cocozella Quasi morta Ah mi vuole buttare la bomba Tresa addosso Se me la butta Sono fottuto È l'unico modo per uccidermi Ecco a dire ci sono fatti Uno Due Vai Rodo vai No Buono Rodo che non può ucciderti adesso Avevamo resistito così tanto Che è contento Dai schiatta un attimo Mamma mia Vieni qua Vieni su Pela È quasi morto Ok È morta Ok ecco Perfetto Perfetto Prese bersi Io che pensavo che fosse tutto finito Mamma mia Oli Torbrisa Dai 4 contro 6 3 contro 6 2 contro 6 1 contro 6 Uh c'è anche la danza di Anzo Grande Allora balliamo insieme Tu Sì qua stiamo ballando su delle scale Non so Sì vabbè No no ma raga dai Cioè No Non ho motivo di vivere Se Belf ha trovato una leggendaria Ah io ho craftato quella di Urisa Ma quella del cane Sì quella del cane Che non muore neanche quindi Guardate Guardate questa palla No È entrata No Mamma mia 57 secondi Vabbè Mi metto a ballare Dai rompo le palle Sì dai Anch'io Dai uccidiamolo Prego Che dia player Madonna quanto è brutto Quest'Anzo Mamma mia Ma che è Young Anzo Sì è Young Anzo Anche Young Anzo Sì infatti Sparrow Dovrebbe essere No mi hanno fatto danno Vabbè Ma che bello Mettiti in posa Belfo Grande No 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 Mi stavo rimuovendo per inattività Mi sono dovuto muovere Perché ora mi rimetto a fare le moto Overtime Attenzione Potrebbe prendere tracer Per arrivare più velocemente Eh no Overbime Ah ci puoi round Cioè dobbiamo pure prenderlo Adesso No è impossibile Cioè Limao Cioè ma scusa Morto No sono morto Ho fatto la doppia Prima fase game Junker Mamma mia Guarda che posa autistica Come lo fa Ma che Come basta Ce l'ha fatto una quadrupla L'ho fatta io La che Hai detto un'altra parolaccia No che pa Ma che diavolo Ho fatto io L'azione migliore della partita Accidenti Madonna mia Alessandro votato Ragazzi Questo era il primo video Delle comp Con il signor La signor Con lo smart Di Diva Main E il Gran Belfo E niente Ci si becca Alla prossima Alla prossima